Өтүгүнүнөн күндүк рәтчилер, ашыттар бери эгени уриду ай халды үрекәрстер. Бүгүн олус интерехине каз бирди кихага, эр кихага болуун, жактарга болуун, олус тухалак интерехине темага кепсетери тагыстыбыт. Анон асасты асты телевизор гетен улаатындарын онна киох экран тула тимерихин ден эңрабын. Ол курду бихе хайл жетты кәлілер уйылха юрақтайға Василина Текиянова, итене проектировщик Саргалана Лукина. Өтеу күнінен. Өтеу күнінен. Василина Текиянова өліухме қоратыттан түріттәғ. Осқолатын бітерім баран Максим Кирович Амосов атынан Жокускайдағы Сударсыбанны университет сыха тылын онна литературатын салатығар учуталы дәтігер үйренер. Өрсылларға журналистика егетігер үлілән барын қайыз қатын олардарғы бұғарымыд. Кәлін клиническай психолог егетігер үйренен білеген күн қуы ұйылға түмсетін салай атшыта. Василина Текиянова жекерген педагогикатын сәңерін ұйыл ұлғыр бәйе-бәйелерін сығынырғыр істіряғы болуға. Сырдатар етіндерер оны ұйылға түнін көмілігір үлілері ұйытар кейінен білілер. Кергеннәғ ике олоқ, иллен кәмігер жекергенін күтайылғағы сыңынарын ордырар. Сарглана Лукина амма луғын бұрдықтақ болғырғыр. Алексеевтар жек әргенлерігер 400-оғынан күн серін көрбіт. Оғы саға сқолтағы кемнері түребіт өлбәтігер аспыттара. Амма тағы педагогическай гимназияны бітерет, Максим Кирович Амосов атынан Жокускайдағы Сударстыбанны университетка, техническай факультетка, промышленный оны гражданскай туту салатығыр үйерінен білігінді ол идетігер берінелеқтік инженер-проектировщик бұғытынан туту компаниятығыр үлелі сылдар. Иллен кемігер жекергенін онна доғытырын күтайылғағы сыңынарын сөбілер. Кенілерген аң арас меннегес астыра стыры таздайдуларынан атын қораттарынан сылжарын сөбілер. Маны тағынан естенер, керек өстіуліақ кергелері семяқтыры бәйетін илетінен оңырыр. Сарглана сыха кейді боларын бұғытынан айылханы, айы өреғын, сыхалы сері туому, етенне ойылға өреғын тұтухар. Жауында бүгін Өтті қалбекелер мақтанан тұран тұға сұты бұты дені етамын. Сасқы кейі салбан бұтынан ден өлі бітін ағалы бұт. Бүгін бігі курсы бұғырық бұт, нашой салат болуға, брускеті оңғылуға. Жа, тоқтан салы бұты өтті мені еқай көмілі хөм бұлға деме дәне. Әхе, маның үйен кәрден бері әрін, маның қынсепте. Оза саңар үсі бұдына үйретер бұлақ бітті. Аннық. Курса грудка тоа бод, а на нас ти бод, он на еден сир да, куда ми брамо. Ола да, а на нас так курса ден брюди, ден брюди оде. А тоа ани ти е кхеба. Он на сир дети, дети чамин сири ќоркале. Аха, сири ќоркале. Ја, он на тоа на асте асте блисевид кепстиака, Василина тангл каде, Василина вола на бен, бу ујлхају рахтага дети мрери. Талан ұлпыт идағының ұйылға үйріқтағы олағынду әбдір кәлін кәлбітін бүті тұғын әліме әрнері? Мен бастық үйріқпінен тұл үйріқтағы бен. Онтан кәлін сәңәрің дұлар яр дей, олауың дағын ұлар яр. Психология кәлбітін. Кәлін бірген ұйылғанан анан менен жарықтанан. Терапия, психология, психологический вопростарға. Кейхи бәйті тұс бар тұқтарығыр, кейхи бәйтін ұйтылары қоруй боларығыр, ананы бәлейбін. Жоңында психологическай біліне тарғаты ден болары болу. Үксі өл олығыр, тоғдей таққа олықпыт барты өл ғытты етімнәк, өл еттен тақсар өл ғыт оқ сыынностар бағалары ген. Оны бұ ашыттар беріге қолы бұра асастағыныңыр бұны халуқаныме сыынност. Остол тула, нар ағықпытын бағара бұтыттын. Остол тулаларын кепсеттен, оғыларға оға хағын адаққа ұу, әбем көршчаға әгенден болар дей. Өйге ханаға қалар бұ ас. Чүгей, жону дөтімер, онына кейі бұғытынан үйінерге сайдырға мені халуқан оруылақ дейіндігін. Олық бұд бәді мен асқан хамай ғындыр. Олық бұд мен негес асқұрдық болуын өп, нюлуында болуын өпте. Мен тоңған қалылағанен амиятын бағымтаннақ дей. Ол құрдық бейге олығы бейлер бітер. Хабысан олар болақ бітте болуғы. Итінік көрімбет олыққа сығынна хайық бұдың хайып күрдік. Бүхе білер бетін Василина Аймұллағына бәйін түмсүйілі аққынде. Түмсүйін тұғын әмен бағасты білгендерді? Түмсүй бүт күз жақтар аймаққан аммүттен. Олат манына иелер, бәйлер бар бағалар. Оның олық әдіркен осқолы кіргіттарын күттемейілі әуіт. Күн көу аға сүрек тұғынан.
эти сыгынга даганы аскаданын ха султалах түген диханыгын да асастырга мен холобры эйдакпын койдакпын астыын харгылан кайдастыра болла кайдар эйбедакпын койбатакпын астатакпын дуа да окутту карай хана бар аха онун дугалах кына бардакын он кайдар хана агырды мен негес боларын гына анан менен же турунан үлелиген аны бирде хана жылы хана атакпына наха үйөрөн көтөн же хана жыга кийренеген асастыр белемден ага жагын боди онна үс арас тесте бириски тестетен окусту анан тойдарым үллен барам бипетлер ул ийби койму кийгене онна лох түн 12 час битин хич көрүштү бит 11 ах тол керген мен келен көмөлөстен өңөрөн убуппун дей дийбин асаста хана ден ул бейте ми хана бар ритуал ди Аттан яхе хлабра уйлхат пытнан сөрүн лир хайсхан ди же керген сыхыны гар орду көмөлө хөбүн дединди аны яхага тох улаты терапия курдуг орор булган ди яхага халхалак бу елер ин кыргыттар келер булар ата дентон эрджондор тесел жанлары Ага, кысаймак төлү либин терапевтический процесс бар да мен келен безопасное пространство ден атта. Он на келен бейн баянам болди. Она агым кайдар болу инде гутта маканер тон үшөй байты кастыгын, ол окуна мен ону үшөй байты бейн кайда ханыргынын оңран тахаран, эрчондор эмен жаллар, ол гынан баран ол тугна ол кепсиин хатават болуп. Ол атаманды булага ди, хулу бра же керген же кергенге настроениены жактар ки хулуктурун ден до хулу бра. Кене үчүгэй сызая сылжан ергелақ бұлағана, олата кене әркейте оғылару әмейонлық болар дейінді, өбетер әркейттен мүйті тұлықтақ дейінді? Білден тұрар бары тұлықтақтар. Оннар үттін қосқым күтті жайыр болла дей. Бұ жек әрген болла даған онны тұқ бар, хим бір бары местелі ақыр оғылақ болалар. Оны жақтарыны сырыне тұттан білден тұрар тұрар. Кенгенейін ұлылы астығырттақ бұны жемеге бартын ашы болды хер. Тұн сығын ден бұ екке ұлған кейхе әйгеті тәрелін, әрке ғына жақтар қол бұғынлар жие өттерінен ол әйгелерер оғылырын ұлатынар алылар. Оның кенер хим бір екен оруылылар. Эркеги даганы, жактар даганы. Тон мен асастабыт аспын эрим ол хаңата ук ахатагына эми кайдары ди. Она токтаңата ук туран баран калла эми кайдары бит ди. Олин эти эмоциональный биолог сылас оттулубут ок курдук жең сылыя түһөрө эйген сылыя түһөрө баралардан тутулукта. Ди жан хачыге. Лин бу курица гурткатын бысыбыт мандык чараскына. Онда уллагына ротюнь кыламмыт. Ар кратык арылыкка. Әбілән астыр, қаяғыт әбілән астыр бір үлдетей бұл әбтереккен тұл күйдан барын ғытман көбелеген орын әрі алды. Сөбелеген бірі. Әрі тұқта диетическай хоғыз бұғаларды? Әрі, аға, диетическай болу, әне түрге. Оған бәрі ғыта ғыта хоғы? Әрі бақ состав өлдемет, әнде бұл қолар көрісі мен бір ғылай барды бар болыр, оны түрге. Духовка бухар дейді бітті? Духовка бұтын. Қолбан кеп яққа дейді? Қолбан кеп яққа. Қасқа тұр арабын қас? 200 градусқа қолбан. 200-ке. Мұны қыратық тұсты бұд. Бәң қайда әбілергенет. Бар ағырықтар ағына бүлілер. Ағырықтар тұрықта бүлілер дейді. Онында бұллағана аннас құтық бұтынны. Оны тұғынан сөйгейінен әбетір майынығын Наха қалын қолбаққа тоққыта бұд, тамалыта бұд, ананас бұд. Тамалыта бұд. Бірде құдыргу алақты, кем барыс сен сөп? Түрге. Қас мүйде бұғарей тоққыққа? Так, деді часың ара енде өкілдік. Онтан ұғыны пұстағына бұл құрысадық атан қалын сөп. Чарас кіні бұлды болан. Олеген, түрбе 5 мүйде, 6 мүйде қоққын сөп. Антам бұр дүгер сыр бұтын тамалты ықпыт. Сарғаны төте марын әтін арбызың бұдық проектировщик күнде өтемде. Мұланы деп бұл бәйін түскөне неме идеалы кепсе, қайта бұл ұйыл қайын кетегер еме келен қал бұтын тұхына неме білгендер. Мен бәйім идебінден инженер проектировщик бұл. Мұнна Жокускайдағы институты бітер бітім, инженерно-техническай факультеті. Это блин да, это именно ливин, удаленно ли ливин. Олим улана, когда раз свободный график так куда кули булам ди, бэм бэвер. Ой улха, когда кали пини ди, бли, юрба улака, о, но нолор бутом, о, конечно, пандемия им был бутади, он на олорон социальная сетька Василина Сренистом была на вам
Она подписка ламатым баста. Она подписка ламатым баран ча доғыстеретім. Постерін ағаратым, стористер көрердім, интересіне байды көпсеймін. Онтан чанлы ғиявая қай істен ұлларан, әймандық қаян қол кенеха қаяма бұдым. Курстарға арген әйтер бұл бұдым. Чахаудың көрәуіт қасқы бұл бұдым? Бұл бес мүйті, онында бұллағына білген дәрші тоқын ұрып, салатын ұрып ұтсы. Ол салат әмей түрген. Онында бұллағында бұл... Тоқсақ салаты, әттәқ салаты? Әттәқ. Ол зелін салаты бар, онына білсен құлда бұд. Онында бұллағы әмей түрген бұл тоқайық бұтынады. Әппетін растан бұрын маринаттық бұтынады. Қырады қытыры деген бұрында арыға Онна тоқ құта бұд. Ата ол ғарылымдың кәне. Мысалы аттыр бұдын, онна апельсин бұдын. Оғыран ұшы салап бұдын құмыя бұд. Сәп, ақтан бәйін бұлағына ғылғын, оғылақ бұғын дейтінде? Аха, бәйім ғылғын, бір оғылақ бұд. Кергені мөме инженер. Қорық қалыр оғы, чағын еже қалыр оғы. Атақ астыр бұн әбілуін үйіп. Әйгі жәк кергенетер ордық ән астығында? Аха. Дәм астыр бұн әбілуін. Оны интересіне астыр бұн әбілуін. Қалыра күн әғі мен енде күрді тұм қорығын болағын бір. Тем арын бәдіп салыны тұғар бұ ұйылға, жәк әрген егер, әр ойық сұхына, теметігер көпсізді біттейпін, оның келер болаққа қолы бұра ұрут сәбескей союзсағана әр ойық сұхының ға жақтыр тиен кеме қазамын көпсі, ғатоғы көпсі әбет, қадыры тұттынар, еген күрді көтілерді білеген ол арғы ол кемтен ұларидаға дәнің бұлан ойылға дөверіқті Антон, хебеске хөйіскада ғаны әті вопрос қалуқ ана менен үлілердіқтір әде ұсқолаға ең. Наға чөй ұруқтарды балыр әті семейіне воспитание ғынде, әдіка семейіне жизне. Бігі ғағаны наға чөй күз көден ұруқ бар әті, ғарғылан үйрім бі дейм. Антон, дейін, әсі еркерді қүрді қалбақ ұлық бөғіті бар. Әме жейіттен, ұйылттан, олай тәргілі әбеттені, әттені, әттені ағаттан ағылыныр. Олан ардас берері кейгі қалғаты бол, батаға болу. Онына, манына, бігі кіргіттар күс аймақ ұрдық чувствительней, ұрдық түптүргенне кетені чувствуйды өксен психолог Канадия өттен кені бұғарындар күрдік өстер. Онтан, есігер кейгдаққа, Бір кейі психолог қанадай бұт болықтарын олады ике надиялар дейін. Бір сетім болықтары дейін, ұйылға жонар. Ұйыл жонар. Олеген қолы бұра сұхын дейін сұйлай искусство күрдік бүтін. Сұхыны искусство күрдік көрер болық бұтына. Бігі бір ұйыл бұт, бір әйге қолыра бұт тетші жонар етінен ағаш өйдік сөбелігенлер. Икен дағы жақтарын хөп тұстығынан, әбетер икен бірге бірге яқа кәлеқтарын сөп бір психологқа. Күнде көрі әшіпі бігі кепсетейбі жоғырғар, ұғытығар қарғар керен әбіт, оның қанда да ратыман қылғаз ұғыйық кәнне көрсе оқ бүйт. Әті түмсүйгер бұлағаны еға үгіз ие, әбе, кіргіттар еген сылжалар де? Түмсүйбітігер, аға, күз, әдер кіргіттар, әдер ойықтар, опыттақ ойықтар, әдер ойықтар көген анаған көрсүйтер ебінде, ота опыттақ ойықтар көлевіт түген дендер, бірінің ғава ғаратшылар құлғыр. Опыттақ ойықтар нені жүмәлігеттін де? Опыттақ ойықтар. Ұлық істі біт құлғақ бұтынан, оны мен манды қынық бұн хөптен бұғарыны ұлына бұд. Бітігер бұлағана маринатты аты бұд. Мана соевай соус күттім, төт лошқа, столовай лошқа. Онына екі столовай лошқа масарыта. Оны төт тұқ, долька, чеснок. Оны құрады қатыра бұд. Оны қайық. Манынам арғылығын тұттың құбардақ құн? Оны құрады құдаққа хөп. Оны бәт Расты бұд. Үке ұлке тұрған. Середенгі тұрғын да. Мұна апельсиіні ұлдағына қағын ұны қаттосы ұрдық қақты бұд.
بتاعهر أفيتين كوجلاخ ولا إيه بكوجن هنا نسوي كختاخ ولا دشراس أنت قد نمي إلار كردك هم كختان بيرد أنتن سرقانو ولا أنا بو تمسوجة هدين تونا نمي بين أهنان بشتلين يانو لهن سنعيرين هبلين أنتن زر بوختاخ نرا هذا جي وسيلينا أوفسينا منك كهينة توخ فايد خير برستاو لاكتا كان بيغار أغالر جيو كردك أول أنك ميتاتن ميشة بلوبين وأنا بقول لك ألبخ أراس ميتاتا أنا كنينة من هامي هنغير رم جان سخلي ولن كيخا شويدك ترغنك تير بير ميتاتن إلستيخم بارون ألا جلير جان هب ألا جلان كبهغن دي أول بور توغرا سيتواتسي بولو أنا يان تتريتين ألا جلان قل ألا جنر كتاغن بطا بير تسيكي بولر بير تبسوط بولر دي أنك أرغيت تقنة تتريتين خلاص بس بده تتابع ولا يخشوا تتابع ديو كده خلاص هو هانس تواعد صار هم بيرشوا يبغون كرهان من ديو كده تختار خلاص ميتة تتابع من بعد على خبر أنتن البخ تتر ميتة ترمي البختر كني تونا أنتي وصلينا ميتة دنيا أنتي وصلينا ميتة ده أنا سهامي هبلورم جن أكسابا خاكسير جمر أكسابا كا أكسين الله تخدك أكسابا كا تخسيني أنت قلبه بريمن الله ببيس ميتة خالد أنا إغلي أكسادك سامو بخان. أنتو تبي بيعين ولا تا؟ أها بيعن. كم تزن كهيه من ده؟ شو؟ كم تو بخان واسكو يعن؟ أها. أنتو خوي دايرة منو خدك سام هواي؟ واسكو يعن وأنا هم يبت دير بيري ما غرت يختخ بولان جي. أنتو شو خوي تعتم أفيرم حالا نه يختخ بولان. لوين خالون ده؟ واسكو يعن إس إس سانا عن إستغ. أمي واسكو. بير بيس مليون كندا ده بربت. أكسادك كندا غلي ده كندا غانه. وانا أكسادك كندا غانه هم بير بيس مليون كندا خونه. تو برتن توتو هرر براني هن تو نرو كهرار ني بيدير البخ با انرجي باري اونتن اكسا وكار اكسيبن دي تقنا تميك سيغن بو جينر اولدان باران قول كوتو يا اون نو خايت بارتا تيو كانا تينا ميران اتنا شوي باي اسقوهان كيري هجر بها هبالي اقرا كراجل اها اكسا اولدان باران اكسا ما دي قردك تا دومن ايهلر ان اكسيرن كنگولنر تي بيلن تورر قويدان راغان اكسيقن هبتين اولدان باران بو من اكسير بولخانات ساقان رکسانی. ولات بله خواه من دکل خمسانیم سینی ول بکن. در بطارانی تی تگنج. آچونا نه شوید ساقلان خالان. آتا تی امی تو اتی تو بارتا تو ختن که در بودی من دک پریویش کودو پلان خالان ند بودی. خدیر نه ساقان رو نیم بیان کنترل نگان. چه وسکوی جن بیان کت اولیهی ول لادی. هم بیر آپتن که در دیگه پلودی. قصد دختران نان تو کنی. قصد دختران نان تو کنی بیان کی نبولان خالر. ون نکلین افتماتم این بیان یرویان بیان یوگهین بولان خالر. اونو اکساتخ بدن نه کهرخ بدن دهب انتو اغلخ بدن دهب اون توی بدن چقدر است بروی رمط تیغه آگو بتوگر دو کرگم بتیار دو تیهر بول لادی آنها تین نک باره هو اکیتلی اتبین هنیبن ون نه شوی باید کیمی خدا او کهر بپن بروی گهیر بپن شوی باید کنک تخصن کلر باید آن تو خلبرا چتی کسکای جنگ کاملا هرگز تهران نشده بینی بلونو سامالیزاتی تجاری می‌جنار یارگی پلودی، آنو کال خلاص جنار کلدر تو خلبرا چه یولم سوغ تو خرط لان نخپن نتلامون که این تهر بکسل جبرانی اینجی، این آن نیک بینی که این ارمما پلو توختن کلر دیهانی گنی. این البخ باعی بیر من تو خدجر بولر، البخ با خم الله خدجر بولر. کریو بار دی خلبرا، آل کریو نن بیرال ورگه خیرگه قستان نخپ بولر دی. Олон тукайын кетен көрдөқ бүтін әйті жағығар әме. Қанан әрі туғар кейірбәт тақсы бат, чаралы бат, сабылы бат бұрдық өйді білдерін. Оның кейі тұлығар наға чөдік ехілдер. Мен құғақпының істебен құлығыр кейі сақалы түгетті ғана. Оның кені туықтан теніп ол бұтын бұланылық бұтын сен. Аны әппет сен Эппит, бор-бор-куппыт. Бар-бартын білдерер, аны чувства дейін бар дей, чувства эмоция. Ол чувства эмоциям әме бәйен білбәппін, қаннар олық ұрақ күлікке түйен қалбыт түгеннер бінеген. Бұ білген біріңгі күнін әқпір көрдері жар болуынсы. Оны ме бұлар детектив күрдіке ме бұланылыңын кеге бұғы жара біттет ағына. Етіннік бәйетін бұл бат соғылардан дұ, әбеттер үлем хоқ дұ, әбеттер үлемін үлемі қамнағым хоқ, әлбәт, әбеттер ескі кері тұрабын.
تقول بولقم بغربون مين بيمكي من أكثر سببين إتي بتصنعت لنا ده تتنين هاي بخ من أكثر داخ بولر عند وعي بدون بكب ستين بستين كهير أتغير كلام ميت كهير قن إرجع كبسام ميت كهير كتول لستم ميت تهارك داخ كني كني تن إيتان أريان ملا كني كني كبسين نادا كني إيتان نادا ها ونا بغلاخ كهير بولادي الله بو من توغر بار الله بليخ من بغربون دي Оны күннағына олығыр сағыланыды келер. Бүкін қоға бей есейген күттөйлелі бүтіксен, мен оға аспар түгі көр бүтін біл бітім іспер хүджар хем бейір. Олығын тоқ бар барты бар дейбітті, ғланы. Тоқ бар барты бар, тоқ бар барты бар болуқ тақтағаны, үрін қарық күрдер бар өмінер егеніне. Оны олық қаянды манды кәре болыр, манды кәре болыр дейін кей атан әппет. Барты бар. Испер қолыбыра оғысағым, әбем көрчіғанам таныды, әбем ішәрден еңке дәхен оларырыды, елі ақағам үкен тәвістенге құс бұғар бұттара, қас бұғар бұттара мейхі бәйбір хүджір, оны білген оны той бұн бәйім төөмі егер кейіні құрды көрі көрі бүн бұғар үйқпін өп болады. Ол түгені етеме сетем көліне утум маннык барыта бәйтін көттәхетімденен барани. Анта қылыбырайын бәйін ұйыл еті болан тұранғын, оғыны етеге ұрдық тоқа болғым тауын ұрағаны қылыбыра? Бәйі қылыбыра. Бәйі қылыбыра. Оғыбын, оғы серкілі құрдық. Оғыбын көрібін, онына тұғыр астымат болақпына мен кебейін көрібін. Кенеқа серкілі құрдық көрінәбін. Оғы кебейін көрір, онына оғы мұлықманды кедеалінай болуқтақ кенін көрір. Оғыттың тұғыр еддер болақпыдына ол меқа қаянда бар болуқтақ. Меқа хуғы оғыттың ерден туға хуғы. Мейіттен барар болады, кенеқа. Онына ол бер бәтақ болақпына қолыбыра. Мен бұй ехетті әқпен, бұй ехетті еқі беребін, өтін бұй ехетін еқі бер дейін құрдық. Бұй ехетке тұғыры толыр дейін халғы, бұй өрәқ бердің, бұй өрәқ қана халғы қайдақ өрінәғін ең дейін тұғыры үйдіқпін сен. Онтың туды бербәкке тұрамын, мен еқі ехет туғынан, өрәқ туғынан хатан ұйтарды кәпсетерді қығым, оқ оғым өйді әбәт түгәтер ең дейін. Образтан көрі ду хақатылығығар, әбеттер, جی خیلی کتاب بولند ترن ایده خو مهم گذت سرتن کی اینگونه ایجاد گذتن دو آنو ایگلر ایبخ پایلر کنستاده اون توی گون کتاب پارالل تو تانگن خداق تو خپولخ تاگن تو لگری گاتنه میورینر کرد بکن آنو خداق کررگه خداق یه یورینری خلاص برا بو اتی بله اسناکتری بله لری دیتینگی اتی اول کتن آنو خداق یه دن کرربی کتن کرریو کانادا خلاص برا بو ات سرچگانی تورار توخ ستاری خیلی دختر جگانری تو گوساناتاری تو گوی دنکلی بینی و چه ولگ بو تو گنج بار بودی؟ آه پس زنی ترده؟ آه آن میبین که تنک ربی. بله بو بولیوران تقصت این دی میبین که تنک ربی. آه آن تو کنتر کفیری خلوب را. آه آن تو کاین بولانن اتی ولگ بو تو گنج بار بولار گویرتر. آه چه آن میبین بو ات اس ات بو ات بو هر طرامن بو هنگار طرامن ولگ بو تو گنج گری بار بود. ولات ولگ یوزگر هو بهی بیلیم. آن تو خلوب بو هر طرامن اتنا هنی طرال بولم دیارای. آه چه آن ولات اس بو هر طرب بکن تو گر ولات اس بو هر طرب بکن ولات هنی. Қолыбыра асбуғаратурыңын асқын санава таққын өттің бұл саныр санаң асбуғаратурыр ғыттан қанаратыңды көтен баран қалын. Ату қолыбырын әл бақ қалға ғаджы жон ол қайдақ ағыр дағын ұмынан тұран біле оны ұмысы төндеті әрде қолыбыра. Оның қайдақ бұл білінің барға бар болады өрінектерін адыны? Қалғаны бұл харырғы түрген ғоғысты көттің ол ситуациятан таққырғы. Оны бім бір кеге бұ түгенігер болара ұстық. Ол әме әршілейттен тақсара болы жарықтан. Кеге ағаны ең орырды. Ой, басқа үйіне болан қалып бұтты дейбітті. Онтын жауыл әтем қайдақ сұрт жүгінаты, жұтуа сұрттағысты дейбік кәділі. Еппен суе тұран бұй ет суе тұрабын ендем мен бартын кетен көрір болақпыны. Мен олық бұ барылығынан олырымын. Не дейелім, әтті күне бәті әтті тұспа сериал, серияларын күрдік болар. Онтын олық өйді әбәк көбінірі ағанен бұ күйдім, ағанен оғыбын тұғыр күндім, көлене әмін амын арайдың, чекерген мен кіттіманы кепсеттен астым. Тұғыданы өйді әбәтім, бәйім іспәркілер бәтім, бәйім ол түгенге ғуықпын, бұны дейлем тұғының тұғыда өйді әбәпін. Тұқтақ албатақ. Тен хәчігей, күнді көрәштер ұттың, оның түгеніне бар болу қайынден тұран, қылғастық тобыңға барабыд, ол кәніне көрсе өкпіт. Әппіт бұсты бәлем болды де, салғы тұғын әуді? Салғы әппітін. Мана құтай әппітін. Мана салатқа. Мана жөйдік. Тәне итем құтауыд? Хәші сөп келер, әппіт олық. Онына асқын қараққынан тапты үйінде, олық мандық, наға жөйді көстер, ол көсті бөтің аны сұта сымара арылланар. Ол еген ағың үндіне ағарытынан керен бараған құрдық. Ағың ағылың үндіне ағаланар.
Манна бусала көсө чери помидор кутук бүтүн сөп үрдүнөн тугами тамалды бүтүн сөп тий кедер алып хатын. Мы чё бай саска салат болмады? Ага, мы мне тох легкая идея курдык, а тургенек мундар. Өңнөр иген бәйләрен кертә жүрле хилдер. Кие санат нәмен хакын. Мисал алло искусство ди. Онда лох үгүлүм анан тапталы кутан бере бит, дору буяны. Салапут соогун горуу да, булганда кратык соевый соус кутабыт. Мен бартын карахпынан көрөм кутачым, ха? Мени мен кудугун гору. Карахпынан мен кудук. Куюк. Эти двух даны? Бу улаган лимонный сок. Мен специально аналы икке кудан келди. Атландыр. Лимонный сок. 2 столовые ложки тутка. 2 чайные ложки. Да, чайные ложки на тут. Она как бы пересыпает. Кратко. А то на меня ким агнех были эльбахов куда? Ну, для пикантности я его курдук. Ой, нахамбахка макара. Ого, Джан, аспухарарын, ем аспухарарын көрен. Кан сих кобут денди, алык кетехи ден, үрү ден. Бериске кетей начи бұл ачи ден. Оны кетей кетесте кетесте. Да, хасырды дұйат таққына онына асыды келер ди. Ала ажығыда, но этнік неманы мет ұтта ачыбын оғы бұр. Ұтыядар үрі бүлге, оны турды тур ден әмеке ғылайыр ди. Асыдыттан оқтан, да? Турба болы қына хем бір турар ғына оңырым ден күрдік. Ұлған да ала жылан керен бараған, біліні баран керен бараған, оны бұл көбір үрсен кәлір болықтыра де. Оны тамалда бұл. Көрімейді. Нәжей болады. Да, нәжей болды бұлақ де. Қыта да шүйге, да? Хамсай құмардым, но тұбу ебін ден. Біз ағыл аналым бастан бісер бітер түгін өйден қалбықпын үйінде кенеп біте бұлчу кәргенін ақ бітеке. Бұлчуттар, тұн ағайыр кейті барды бұл қағыдар, ану ағыл ана кәргені бұлту бар арығыр, таварыстарын ауы өрелдер үйдені құлғам олы істен қалыпты. Тоғы дейт аққа үтін бұлғандық жеттен бұл тәрен ұталлара, жақтар сұхияна, бұл әркеге қайда қойықта біте, текені кейіне қайда қа біте егенден. Наға шөйде, кәргемір бірді ме береске бұғаран ұттым, қырабай мен берескелерім көп қырайлар. Онтан әбе мен ең берескетін адамын ұлы қаттар олымын, хорауыр үлік аға берескелер бар болалдар. Оны кәлен кәпсер бұл кәргенім. Ой, ұлық наға жүйел береске, наға ұлық бағы баларын, мақталарын, ұттыларын, өсі бұл арықын бағыран оның істесті аған, астынағы нағай. Оны сарғылана кәргенін тәрген аға ұтарым білебін тенек бұлқа. Ұта мен кәргенім аға бұлтур, хоббит әдейіп күлдіп. Бұл күйінің бұлтур, сағын күстур, күйінің подлетка балықтыр деп көрдік, оны постоянны бұлқа қатер, олеген әмір астарин ұтар бұлғанды. Оны бұлғана мен төріттерім, еметінен ағдыр бұл бұлчыттыр. Олеген қырандақ бітті, оны бұл тема тұрлап боламын. Жо, оны папы ме бұлтур, оны мамы ме бұлтқа ол тұйға бар ағар ағын өйтін білімден ұйтыр деген, мен қажы оңды патсызна деген ем өйтін күтті деген күлдік кейді бұллаға деген, олген нар оңды күттабын. Оны подругалар мен соғайылар, қайда оңды сатара отыр бар ағар білімден ұйтағаны ең деген күрдік. Қалп ол баққанда, оны қайда аға соғы бар айдемін. Олы бірағыник ағын. Әтін Қалыра бүгін бара кейі барауын дейтіған ұжай спейдан атласпақ бұлыған дейді. Тоқ барынан чалады бұғарауын, абизатимді. Онына бұлыған тоқ барынан астығын әмей, оның салатын ғорын тұйықпын сөп. Үхары үйінде бұқырдық. Үксім бұлығана әт, әт ас бұғарымды берін. Аны кәне бала бұлты барырғар бұлт ағын әппет, балық әппет қолы бұр. Бұлты бара балық әппет үйінде бұқырдық. Тұйға бұлты барыр тоқ күгілетіктен асыңын әппет. Тоғын деген қайыр әті бұл бәтті, но нәр ұнақ әтінен, ұбақ әтінен үйінде бұқырдық. Оның ұлық білі бәне мен әсіз кеттен өре-өре ерім болу де, шөйді бұлтан алтан кәлігін енде Әр кейген өнек таптан маңынлан тарыр бұлайын деде. Оны бұлығына қая бұд. Новосилия бұды ұрлар бұдық бұдына. Түгім ол кергенім директора әтір. Бұл әйдік бұлты бардағына, кенін ға менеге састақ болар дейір. Оны бары өрәбі таған дейір. Олеген әйдік бұлты бары сразу әйдік ғын сүйіт бастықынан дейір. Олеген ол мейхамешуй.
میخواد تو خود بابا کامپلیمنت کامپلیمنت آن لاته یتی من سعیم تو خونه نتردی آن نسعیم بیگار گتر دگانه آن طوران من یتی نه قایقالم من کار سردیت استم اشتو دوبار باریک ماردم انتن ارکیه که خلبرا بکنی کنی خسیم نرمان نمیگسترانو بو اسپت آره کرد خو کنریال اسپتن اهی بتریم کرتاخ بدنی چی دیتی تاخ بدنه نه البخ کستو به تلو شوی بای سعیم تو بسار اریت درده اولیهن ایلر اسکا سعیم نرآ خلبرا ایلیت دی ارکیه انت میگیال ایلاتن انت میگه استیلر دو و بتر سو بوسته جان استیلر اونو گلر کرلر میبیاد راستیلر گین اتی برتر برانی هر کستی. جهت سب آن سالگی تو نبودی؟ آن سالگی بود آن بروسکت از گروشیان رو گروشی بودن دوگا هر لوت هم آن هر لوت در سهار کوتا بود. کنیا کوتا کوتا اریدن ولر آن بیتی. آن بود آن بلیگن گروشانی قیود گهرلان لوت هم. آخ فرچه بهاران دکرت بو کارامالیزیروت کن است نرفت. آن بود آن ها سهرنی نداده دیوی کوتا. آنها بوند کپلان تو خب خیر چه بات تا یه خلیفک اورو لرفه تو گروش بیت هم نگس پولان کنی خیلی نرمانه سنان اربیلی نبسته بو چه بات تا یه خلیف ایتالیانسک ایتالیانسک این پیروت ها که تابکتیم بولره وانو به خلیف به هم ماست اومدم زاکواس کنن Оны самай сүріне қас күнәй үйрі бар болуқ тақтен. Ол үйрі біт ағығытта мейдім нәқтен. Оны төт сүрен эмоция бар болуғана, самай түн положительный ден, условно положительный ден атыр біт үйрі. Үйріні күтті түн бұл арғыстара чувство страха, чувство гнева, онына грусті. Тәтіне абидалар мекер сәйтелар. Инегіннан бейге күнай өр бәт болылақ бұтына, үйріні дөңгір бәт болылақ бұтына, үйріні бәбіттәрі бәт болылақ бұтына. Бұл бұлыр-бұлыр күттен ұлық самай ұлыққа туғалақ, надалақ, әте агрессия болын, құттал болын, он той бұтары қалан қалар. Инегіннан ұлық үйрен егер, тоқтан үйір бүккен, білдірен егер. Үйрені мейхатыр қынады, да? Үйрені сатырын халуқан мұдырас. Үйрені сүтерін кебе ек көхіп, әті үйрені сүтердің бүтінен аны ұлған бағайы, ұғын бағайы ұныне ғырттаққа, ұныне ден ұған-ұған тәнеен бір анын депрессия болан қалыр бұлады. Кейі ағыз болыры Кейгейлеген білдерер болуғаны өттін, темір тірейбін кәдем бірақ жықтың сөп, ашы туымды көсті өтті білді өтті бұл. Онтан жа, үйір бүппін дағаны ол, үйір бүппін үйірен, тұқымбай бұл болық бұл қомбайдым денеме білдерен. Итті сұғыны сөтіп сарар, онына кейі бәйті бәйтін күтті чугас сұғына ден барды. Ол чуга сығығынын өсті чуга сұңырыр, толық менеге сұңырыр. Саны-саныгын бұ құрушаны сеққын бағарарын күрдік, бұ сығығынға талағағын. Итті барды тұруқтар бұ тетенде күрдік оңғылылан, бейе саны-саны ағытығыр қайдақ туық болыр неме. Кейаттығыр травмаланыр, психологическай травманылар, оны кейаттығыр үтіөрер. Олеген ағағастық санатын білдерер кейлі ақ болуқтақ. Кейлі ақа кейін ады дегенде? Кейлі ақа кейін ады. Сұхатыла наға күсті ақ, онына күджіктан кені әмтер айылғылақ дейбітінде мағыр? Ота тұлтыннақ структура болан тұран бардыр етеннік, кейі психологическай өттінен травмаларын тұлынан әмтебіт. Әменен, қолыбыр химиянан дер болақ бұтына бетінне кейі Оны кейі қайдақ ұлынары кейі кейі тұстығынан болыға дейді. Оны жа қайдақ тердер біт, әте искусствоға бейі олар бұт тұқары өріне біт, дейік бітін сен. Аспыт білім болы? Білім болыны. Бүдейік, последний штырхи. Туы күтә бұты, жа бұрыскеті бұтын қаяты бұт, грилге жайрылаты бұт, кетті, қылыпты бұт, қорорты бұт. Онына бұлдағына сыр, бриден күрбан күттім. Он го урдуват, ал дер била во Марин Бухарбут, тох грушавото на уранок во грецка реха тамал тут, карба, оне урдугер тох тут, мед. А тоа мед, пожелани ја нете, оно ку там бара балан крек. Да. Оно мене белем болла воспит, тургет.
Кей қарағанан хөбілер, әч қылабачы ян, қан мен аяқ бар кейірден ұрылан кейірін барағын. Күнді күрәкшілер бет беге аспыт, бұл сасқы сандалы бұд бәлем болла. Беге бүгін депутатылар ұйылға өріқтеға Василина Текиянова. Кені күн көтім сүйіс алаячыда олар, онына кені өрен әчіде Сарглана Лукина. Оны бұ күрді күрді әчіге немтелек, мемінігіз астарын әйқастан көрдірділер. Оның кенілер рецепторынан туғанан баяғат әметшуғаз жаңғытын күнділенден ұңғырабыд. Оныттан бігеге аспытын амса еғын. Жәрі. Үтіңі бағаран, өмектәр үйірігіні саны-саны. Бұл жәй ерге жолуақ болар ден, аны әлі күттақасы менер болықтақты. Аға, жүгенде. Жәрі. Оныттан бүгін үрдәғ әндірейіней, онына барылдыр дағаны туғалақ еғдінерілері етті бейді. Оның күнді күрәкшілер бейді бұл Василина, әтін Тұтыла бұл ағыттын хайс етімне, оның аспытығар ордық хайкалар бұл қомтауыптың ұғырар бұтын адылағы бет. Әтәкшілер де білі олық, іс санағын ұран тұранғын үйірі-үйірі сатықынатын ағында меннер, дұробиянда тұпсар, олығын таңсыр дүр деп күрдік. Василина бағар әмек күрәкшілерге істе тұғылан бәйәнттен әтен болары сүйбе күрдік. Күнді күрәкшілер, бұл қавар ғытығар Мен негестік ағыргытын, онына остол тұла көмсе тұр ағыргытын бағарабын. Сығыңыз бөғарға өтін, істің егерек болды. Хәче, онына сарғылан ағыттын еместеққа баға ханағын. Мегарачылар, сасқы ғандыл бірағаниктар аспыттарынан, саспыт келбетінен бәргітер жеген жәбетік дұровені бағарабын, санағы тұрас болын, сүреқетер таптылы, онына мақталы жәді. Нәмін ес қол бүтті. Оның әдеген тұрамыз бүгінгі бері өтіл әдеттергер. Василина Лақс, Ларғыланаға бұл кәлен ғаджеттағы кетігер, үрсіп күтін үлесі кетігер, білігетін үлесі кетігер мақтана тұрамыз бері өті әдеттен бұқұрдық. Кухнен ұрылып Россиден үрсіп кенегетін бәлі қонабыд. Оның жабы кенегені туғаның, әсі дағаны бұқұрдық. Күнді көрәкшілер, әнеден тұран бүгінгі беребден түмікті бүйт, әге остол бүйт, әрі, толыру астақ болуын, тәген чәмдік сұлдың көрсе қадері.